Amaziɣ, Amaziɣ, i Gugu, anida-t Gugu? Iruḥ Gugu. I baba-s, i baba-s. Aniwa iruḥ baba-s? Aniwa? A Fransa. I jeddi-k, i jeddi-k. Aniwa iruḥ jeddi-k? Sawel-as-an i jeddi-k, sawel-as-an. Wa jeddi, wa jeddi, sawel-as-an, wa jeddi, wa jeddi, asan. Sawel-as-an. I Amin, siwel-as. Amin. Atnan akk di Fransa. Di Fransa, ya. Kan ciṭṭaḥ akken ad terr. Ciṭṭaḥ kan. Maziɣ, ana jeddi. Ata. Ana jeddi. Wa jeddi, Smaɛil di Fransa. I Gugu-nni-nwen, anida-t Gugu-nni-nwen? Muqel-d ar daki. Ih, i Gugu-nni-nwen? Aniwa iruḥ Gugu? Ini-as axir a jeddi. Ini-as axir a jeddi. Te. Ini-as axir a jeddi. Twaliḍ winna-t? Winna-t isem-is Massi, Taftuḥ Aksin. Ini-as axir a jeddi, a Massi. A Massi. Ini-as-d axir a jeddi. Wa, ifker-ik Benyamin, ini-as-d axir. Anwa nniḍen? Xali. Anwa xali? Aha, xali. Xwayek, xwayek akk. Ha? Xwayek akk. A Mazi. Mazi. Anda yella Gugu-nni-nwen? Aniwa iruḥ? A Fransa iruḥ Gugu-nni-nwen. Muqel sani, ax sani dagi, ax. Anda yella i baba-k, i baba-k anida-t? I jeddi-k? Aniwa iruḥ jeddi-k? Ɛzizuk, anida-t? Truḥ, aniwa truḥ Ɛzizuk? A Fransa. A Fransa. Ini-asen bye bye, ini-asen. Bye bye. Ini-asen bye bye, ini-asen bye bye.